Ay, ¿por qué no? Ya, porque yo creo que va a llorar. Voltealo para atrás para ver las nalgas de sapo. No se ve. Cuéntalo. A ver, le quiero tocar. Mira sus patitas. Tú vas para la cena, papi. Te voy a comer. Hay que inflarlo como la de Shrek. Ay, no, ya porque le estoy aplastando la panza mucho. Ya, tírelo. Ay, es que no quiero. Vamos a llevarlo, ¿no? No, pero ¿qué le voy a dar de comer? No, ya lo aplasté de la panza. Ah, no, ya se me mira. recuperó. A ver, espérate. Ah, ok, sí está bien. Ve.